chini tinini chairman kwtal chongjaknai sub JDC ni borok gwnang Sanjit, vice chairman borok gwnang Sachinanda. Tongo oro chwngbai baksa chini Bisramganj sub zonal ni sub JDO borok gwnang Ranjit Debbarma, chini Aya Saheba tongo. Tei joto VC ni chairman, chini samung tangwi tongnai, tei khe bo somaj sebok, jotono no kha kaham tei chobani chibai yapharo. Tini chwng 2 bosorni bisingo chini je kono karonwi hok, chini Bisramganj sub zonal ni chairman chwng swlainani baddo wngwi thangkha. Abo kunu hamyani bagwi ya. Aboni sai swkang chini chairman tongnai bo samung kaham khlaino wngkho. Haiphano bini family ni burden ni bagwi jora rwi manya ni bagwi bono chwng yakar rinani baddo wngkha. Tei abo simi khe age chini chairman simi tongmani, tabuk chwng logi o vice chairman bo narwkha, bo Sachinanda Debbarma, bo age zonal ni no member tongmani. Abo hai khe chwng tabuk khorokba chini member tongo, chairman, vice chairman soho tei khoroktham member. Obo hai khe tini ni simi borokno o amchaini chini joto ADC ni samung tangnairok nainai, borokno beneficiary thik khlainai, norok bai kok salaiwi tei joto ni yaktwino wngnai. Tabuk norok chini ADC ni je kuno wngkona thangkha hwnkhe boni forwarding bai bo cholinai, ani simi ani naiya phano chini MLA tongo, bini bo naimano, ani naimano, tei chairman rokni bo nainai ma khlainai. Hwnkhe tabuk chwng abono niyom khlai rwkha, tabuk Bisramganj sub zonal ni je under ni, hai khe bo bini forwarding tongna nangnai, hai khe ani tongna nangnai, hai khe bo chini MLA ni tongna nangnai, hai khe norok sujug subida manglai beneficiary rokni khlainani bagwi. Haini bagwi jotono cooperate khlailainai, kwthalainai, mililainai, bo jaga bahai khe khlailainai, jotono milwi thanglainai asa khlaio. Taklai 18 bosoro chwng je budget pass khlai rohormani, abo chwng jodi mankha hwnkhe chwng chini borok rokni bagwi sufficient samung khlai mano hwnwi asa khlaio. Tei jotono prarthana khlaidi, chwng abo hai khe manwi phaikha hinkhe chwng bwskango agugwi thang mannai. Karon chwng jotono sai mano, bwkha muchung phano rwi manya, khlai rwi manya. Chwng jotono sio, chwng khlainani chini samung kwbangma khlaijaknai tongo, lama hamya, twi kaham manwngya, school rogo chini teacher rok shortage, bebakno tongo. Haiphano chwng kha thwiya kwrwinai je tongmani bai phano khlainani chaitok bai tonglaio. Oboni sai phano teibo kaham khe thangwi manlainani wngthung, cooperate khlailai khe chwng thansa khe tongkha hwnkhe je kuno samung no phano kaham khe chwng chari twlang thang mano. Omo kaisa muitu narwkdi, chwng bai chwng, chwng ukologo kok salaiya kwrwinai, je sana tongmani je bwskango salainai, chwng bwskango thik khlaina lainai. Chwng romni tabuk chini oro 10 ta VC tongo. O 10 ta VC o chwng jodi pasta phaikha, omo hai kono project pasta VC o rwi mannai, 10 ta o phaiya. Chwng abo jotono chini VC ni joto chairman tei chini sub zonal ni chairman no abo samung ma khlainai, ektorofa kono no khlaiya jak tei. Tei borokno bo ang koinai chairman hwnwi nai norok bo ektorofa jate norokni siddhanto no ta khlaidi, jotono salai akulai siddhanto nakha hwnkhe no bwskango agwi khlainai, hamlainai. Tei bara kok saliya, ang asa khlaio borokni netritwe chwng samung kaham kheno khlai thang manano boni. Asuk de. Social media songno kok khe omo hai khe tini puila Sub Zonal Development Committee ni wngwi nai ang as a chairman hisabe tini o jaga tini puila tang bwtang nogo tini hapmani sal tini. Bo khe omono oro sub zonal ni je chairman hisabe je post abo ani bagwi kotor ya, ani daityo se kotor wngnai, ani samung se kotor. Tai kaisa kok ang oboni swkango ani o sub zonal ni under o no 10 ta VC no ang social worker hisabe kaisa post o block president hisabe samung khaijak. Tabuk teibo ano party ni dagimung bai no ang tini o jaga o haino hai je prosason no achuknani bagwi je tini party ni decision bai no sub zonal chairman hisabe tini oro achukjakha. Tei ang party ni kok nangwi no tini o jaga o tini chairman hisabe samung khainani bagwi daityo nakha. Tei omono ang ani je Bisramganj je sub zonal ni under o je tongmani je 10 ta VC, o under o joto lukurokno ang kok rwo je tabuk sak jotoi kunu jodi office o phai kunu borokni hoirani wng glak, abo ang tini kok rwo. Tamni hwnle kwbangma borok agi khnao oro phainai, kebo death certificate nana phainai, hai kebo birth certificate nana phainai, kisa somosya o kwlai rok hwnwi sao. Jora mote manjakya phainai, a samung no chwng tabuk chini committee wngwi nai, chwng naikolnai, oroni officer rok bai tini o kokno chwng narwkkha, je jate public rok oro phai hoirani ta wngthung, omono chwng naio, tini bomono chwng saklai rikha. Hwnkhe chwng je ADC haphang, chini Tipra Motha chalokjak, chini ADC haphang theke je manthai phaimani, je sep sok tongmani abo chwng sothik bhabe no chwng chini o 10 ta VC ni under o chwng chini lukurokno kusugo nani bagwi no chwng tini oro kok narwk. Agi tongnai sub zonal chairman Churan Debbarma hwnwi, abo khe tamni bagwi bo khe yakarnani nang? Bini to bo kaham no samung khailangkha. Hwnkhe bini kisa family o problem tongmani bai ma khe tini omono wngkha. Hwnkhe aboni bagwi kunu ang aswk kok sanani thangya. Jotono jani jani family problem tongmano. Abo hai. Hwnkhe aswk kok ang sanani thangya. Tini nokni je sabo phai, VC no phai manthakha chini Chorilam Bidhan Sabha kendroni borom gwnang chini MLA saheb Sukhu Debbarma, tei phai manjakha MDC Mosankor, tei chini sub zonal chairman, zonal chairman, chini bono, chini MDC saheb. Vice chairman rok samno rok. Vice chairman chini bwskango achukjak, chini borom gwnang Sushil Debbarma, bono chini vice chairman hisabe monitor khaijak. ADC ni khoroksa zonal chairman wngwi bwswk lukurok wngwi samung tangma? Zonal chairman, as a zonal chairman hisabe samung to omo wngnai je chini 10 ta VC o chini apatot tabuk election tongya kho, tamni karone ba abo Rajya Sarkar ADC, chini village committee election khaijak tongkha, abo chwng khlainani bagwi chetogwi tongo. Hwnkhe aborok baino chwng miliwi nai, bongni poramorsho naino chwng bwskango samung tangnai. Chini takhuk media person rokno tini to chwng oro chini ADC haphang chini zonal, sub zonal ni chairman, vice chairman chongjak kha. Chwng obono kaisa ani chairman, borom gwnang chairman sakha. Chwng omono lukurokni bagwi chini ADC haphangni joto manthai, joto kwrwi, joto bigra, chwng obono chini thani kunu chwng development samung khainai. Chini thani kunu jati jata bed kwrwi. Chwng joto tongnai tamo wansa, tamo Muslim, tamo Hindu, tamo Tiprasa, joto bagwino chwng samung khe kaham khe khlai thangnai. Asa khlaio chini ADC o je kunu problem wngya, wngrinai, chaya borokno chwng help khainai, joto pore chwng public no oro chwng toni chwng tini buini thani sajai maya, saijo maya phano nijini saijo bai phano tobo tisawi chini borokno joto pore chwng je manthai tongmani rinai chubai thanani abo chwng chini chairman se ang as a vice chairman hisabe chwng kok ribo chwng chubai thanai joto mansak. Aswk kheno ani samung.